Ambuye akhale nanu. Mawu a mu mthenga wabwino monga adalembera Maliko oyera. Tidzawerenga Maliko mutu 10, ndime ya 2 kulekeza pa 16. Pa nthawi yomweyo kudafika Afarisi ena namufunsa Yesu kuti, "Kodi nkololedwa kuti munthu asudzule mkazi wake?" Pomufunsa chonchi ankangofuna kumpeza chifukwa. Koma Yesu poyankha adati, "Kodi Mose adakulamulani zotani?" Iwo adati, "Mose adalola kuti munthu azilembera mkazi wake kalata ya chisudzulo, kenaka nkumchotsa." Yesu adati, "Mose adakulemberani lamulo limeneli chifukwa cha kukanika kwanuku. Komatu pachiyambi paja, pamene Mulungu adalenga zonse, adawalenga anthu wina wamwamuna, wina wamkazi. Nchifukwa chake mwamuna azisiya atate ndi amayi ake nkukaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzasanduka thupi limodzi. Choncho tsopano salinso awiri, koma thupi limodzi. Tsono zimene Mulungu wazilumikiza pamodzi, munthu asazilekanitse." Pamene adalowa mnyumba, ophunzira adafunsa Yesu za nkhani yomweyi. Iye adawawuza kuti, "Aliyense amene asudzula mkazi wake nakakwatira wina akuchita chigololo, ndipo akumchimwira mkazi wakeyo. Chimodzimodzinso ngati mkazi asudzula mwamuna wake kenaka nkukakwatiwa ndi wina, nayenso akuchita chigololo." Anthu ena ankabwera ndi ana kwa Yesu kuti awakhudze ndi kuwadalitsa. Ophunzira ake nkumawazazira. Yesu ataona zimenezi adakalipa nawauza kuti, "Alekeni anawa azibwera kwa ine, musawaletse. Paja ufumu wa Mulungu ndi wa anthu otere. Ndithu ndikunenetsa kuti yemwe salandira ufumu wa Mulungu ngati mwana, ameneyo sadzalowamo." Atatero adayamba kuwafungata anawo, nawasanjika manja nkuwadalitsa. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Kodi ukhala m'banja ni nkhani yolakwika? Ayi, ni Mulungu analenga kuti pakhale banja. Pachiyambi pomwe analenga wamuna ni wamkazi, zimene tamva kuchoka m'buku la chani? Genesis, chiyambi. Ndipo pomwe Mulungu analulenga poyambapo, anaona ulenga ng'ombe, nkhumba, mbuzi, agalu, nukapereka kwa munthu kuti azitche mayina. Anazitcha mayina, koma panalibe zimene zinamtani, zinamsangalatsa. Ndiye Mulungu ataganiza, koma Mulungu panaluganiza ka, ataganiza kuti, "Koma uyu nipange mzake wolingana naye." Ndiye anapanga munthu wamayi. Ndipo mu nkhani imene tamva, atifotokozera mmene Mulungu analengera. Akuti anatenga tsitsi la kumutu, eh? Anatenga cha anatenga nthiti kuti alenge munthu wamayi. Anatenga kuwamuna nthiti, njenjenjenje, nubwera nuzaumba munthu, nuzayikamo nthiti ijanso. Uchoka yapo lomba wamuna iwo atabwera zaona kuti, "Eh, Ampangira olingana nane ine lomba fupa lochoka kumafupa wanga, mnofu wochoka kumnofu wanga, ameneyu ndiye munthu wa mayi uyu, mkazi wanga amene ndidzakwatira. Akuti nchifukwa chake wamuna asiya yani atate wake namake napita ukapatikizana ni yani ni mkazi wake. Utanthauza chani? Choyambira nchakuti Mulungu polenga anasenzesa nthiti. Nthiti nchinthu chofunikira chifukwa chiteteza mtima, uteteza apwapwa, uteteza zinthu zambiri mu moyo wa munthu, kotero kuti nthiti ngati kulije ndiye kuti nchapafupi kuti mtima ukhoza wonongeka msangamsanga. Tilitense komanso alibe otengako chala chimodzi polengera munthu wamayi kuti azikhala ngati woponderezedwa ayi. Alibe otenganso tsitsi kuti mayi akhale wozitukumula kuti ndina wamkulu, ola amadala amwe awamuona monga kuti ni madala wenewene ni chifukwa cha ise. Aa, anatenga nthiti kuti wanthu azikhala cha mchikondi, mokondana, mogwirizana. Nkoneka mumaona especially twanyamata twatsikana, wambi upeza kuti tukamboyenda, especially tukakhala tokha basi, upeza twagwiririrana kuti nthiti imene nasowa yapezeka, bwera lomba nkugwiririre basi, agwiririra moyenda nayo nthiti imene natani inasowa yapezeka. Chikondi chimene chifunika kukhala m'banja, ni apo pokha liti pomwe kamba kuti asiya amake na atate wake nupita ukakhala m'banja, utanthauza kuti zonse lomba zimene azambochita azambozichitira kuti m'banja. Alipo okamba kuti anasiya atate wake na amake napita ukaphatikizana na azimayi ambiri, kuti lombo ukakhala yapo nikuti malinge wadutsa ningakwatirenso louja ina ina atate anali na azikazi 5, olo atakwana 10, nanga ine mvuto sikuti vili mmagazi, vichoka mmagazi mvakubanja. Vakubanja kuti anakamba kuti wamuna ni wamkazi, olo kapena ngati ni apoliti mwina ukamba kuti mzimayi kuti aa vuto palije nanu ufunika kuti at least aliko olo 4, utanthauza kuti uyu wina zikavuta uyu wina alipo. Ngati zavuta uku, plan B nso ilipo. Yayi, akuti wamkazi mmodzi, wamuna mmodzi. Kwanzathu kwa azungulomba zabwera pakuti wamuna ni wamuna akwatirane, ngati ni apoliti wamkazi ni wamkazi amange banja. Imwe wanthu, zimenezo lomba zimene alufotokoza kuti sizili motero yayi. Mulungu alutifotokozera plani yake, ndondomeko zake pa nkhani ya chani ya ukwati, ndipo atifotokozera upyolera mu buku la Genesis. Lomba ife ukafunsa wanthu kuti makamaka abwero zalembetsa ukwati, mwabwero zalembetsa ukwati, oh, okay, mnadziwa liti awa? Nana bambo funsa funsa mafunso ingolembani chaje nana aba, iwe nilufuna ufunsa mna kodi mnawadziwa liti? Chifukwa kalikonse komwe mwayankhe sitimafunika utani ulemba kuti tidziwe kuti mnawadziwa liti. Abambo anabwera sondo yatha. Abambo pali bola akulu yava anabwera uzachaya bola sondo yatha ndi atachacha bola iwo basi iwo nubwera kuti nilufuna mbeta. Amaka inenso kuti oh kasi mkabwere ku nyumba basi omwe nubwera sondo ino basi kuti tingolembetseratu mwe munthu mwamdziwa sondo imodzi mufuna mupange malonjezo a mpaka kufa, mukalipo mudziwani bwinobwino kumene achoke. Kodi mwe uyu mudziwapo pa nyumba pako? Kama nkalijo pita apo akoma mganiza tera abambo nanu munthu angabwera zafuna mbeta alibe nyumba na Ife kuti ulowe akudzodze ukhala wansembe kuno ku dayosisi yathu yachipata, ufunika uchita, ufunika ukhala zaka 8 tili uchita maphunziro ka zaka 8. Inu muukwati olowauza kuti aa, tiye tiyembekezere, tichiteko maphunziro, tionjeze apa. Muluchedwetsa nanu, muluchedwetsa abambo nanu. Ah, muluchedwetsa mpaka akafune wina ka. Ngati akafuna wina, akafuna nditu wina. Ngati sakukonda, sakukonda, sungachite kakamiza yayi. Chimene chifunika otilola ulowa mbanja ni chikondi. Nanga bwanji mulufuna ukwatira we? He, abambo, nanga kailiro mbasi kuti nanga nikachokapo nkapitako kuti ma piece work panyumba pakhalapo kapalibe, pakhala palibe munthu. Lomba akawala achuluka tum'manyumba umu, ungapeza kubera tuzovala. Abambo, lomwe kuti at least akazi wanga azikhalako panyumba. Ndiye kuti alufuna chani? Malonda wakuti azimulondera panyumba. Ah, bwanji mulufuna ukwatira? Ah, abambo, unenera kuti amama akuti osati zibwerekana vitenja, kuti ati ana wenso ufune vako vamuna azikugulira vako vitenje. Lomba vamuna akakalephera kugula chitenje, ukwati watani? Wata. Ni chani mulufuna kukwatira? Ah, bambo, kale takula, lomba umaphika tekha tere. Aya, aya, afuna womuphikira. Nanga akalephera ophika, ndikuti ukwati udzatani? Nchifukwa chake tikambokamba za maukwati, maukwati ali pa magulu yangati? Yawiri. Tili tense? Gawo loyamba ni mgwirizano, ukwati wa mgwirizano. Ukwati wa mgwirizano ni umene mumachita kumanyumba kwanu. Ukwati wathu uzakhalapo ngati izi zitsatiridwa: wanu, unipatse vana. Ngati wanipatsanso vana, ndifuna at least wamuna apezekepo. Ngati pazakhala palibe wamuna, usakadandaule ngati nakubweretsera wina. Iwe tidzakhala pa ukwati pokapokapo makolo anga ngati wasamalira bwino. Ngati siwasamalira bwino, akakamba kuti mulakate, udziwiretu ni uwadza makolo anga, udziwiretu. Iwe tidzakhala pa ukwati pokapokapo nisakamve nkhani iliyonse yakuti wayambana ni wanthu, olo lunyoza wanthu, olo nikamve khalidwe lako lolakwika, udziwiretu kuti ukwati watani. Nawonso wakazati, "Oh, zikomo." Basi, upezanso baso wakazati, "Daddy, nabwere kuno. Sikuti tili pakwa ine niwo tili pakwati. Daddy, apa lomba ndifuna tikonzeretu zinthu zikhaliretu tyuthyulyu tyuthyulutyu. Iwo nine tidzakhala pa ukwati wanu, mbiri zimene nakhala ndili kumva zitheretu. Nikakamvanso kuti pamvekanso kambiri kena kalikonse kolakwika, udziwiretu kuti iwe nino kwati watani? Wata. Two, nisakamve kuti watenga matenda, ukakadwala chabe, iwe nino kwati watani? Watha. Usakadwale khunyu. Ukakadwala khunyu, ndiye kuti iwe nine ukwati watani? Watha. Komanso ine osati nkabweresa abale wanga pano kuti munthu azikambakamba. Ndiye ine nzangolonga tukatundu twanga, mudza kubanja kumene nichoke pa banja langa nlochitako bwino ka. Ndiye kuti ukwati udzatha, nzapeza wina, plus azimuna akatuchuluka wawa. Mgwirizano ndipo ndondomeko zimene zifunika kutsatiridwa, ngati sizitsatiridwa, ukwati watani? Gawo loyamba la ukwati. Gawo lachiwiri ni ukwati wa lonjezo la mpaka kufa, malonjezo a mpaka kufa. Ndipo pa malonjezo aya kuli malonjezo amene analochitika kale kale, akuti wanthu anakuti akagwirizana kuti iwe nine ndifuna kuti ubwenzi wathu usakathe, ife ndife abale mpaka kufa kwathu. Akuti wena anali uchito zicheka, nucheka pa ke magazi yambochoka, winanso nuchekanso pa dzanjanso ke, nutenga magazi magazi nuyika pamodzi, yayendera yayenderani. Ndiye magazi akayenderana motero, mungachotsenso magazi? Kulibe. Ndiye kuti waja achita lonjezo la mpaka kufa, kulibenso olo zivute zitani, waja mpa ubale mpaka kufa kwawo, lonjezo la mpaka kufa. Ndiye ukwati umene timachita ngati mwabwera nawo kuno ku chalichi mu mpingo wa Chikatolika. Ni malonjezo ampaka kufa umene ukwati wake sungathenso. Ukoma kwake kwa izi zinthu kuluvuta kwa mgwirizano. Mgwirizano ndiye kuti sukhala wamasuka, okhala ngati kapolo. Ndawa oloyende mwina olo kuti mwina wakumana nzovuta panjira, wachedwa ukafika kunyumba, mama, ine kati ukwati ukhaleko, kati saniuza kuti longa kaya kaya, ndiye ucheka ukhala ngati kapolo, ulibe mtendere yayi. Basi akabwera, maki olo, daddy, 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 ulibe mtendere. Ufuna kuti ungomukondweretsa iye, koma osati kuti mwense mpeze mtendere m'banja muja. Koma ngati ni lonjezo la mpaka kufa, udza kuti awa ni wanga, yawa ni wanga. Ndipo nipita ku nyumba nikafotokoza kuti ine nali uku kumene napita, kati napita kuboma, nachedwako chifukwa kunali zakuti zakuti, nidziwa zanimvetsa chifukwa ni wanga. Abale wanga, nzimenezo zimene Mulungu alutiphunzitsa, osati zimene Afarisi anapita ukayesa nazo Yesu. Iwo Afarisi analophunzitsa kuti ukwati ukavuta, ulo wamkazi wamugwira chigololo, basi umlembere unungomuchotsa azipita. Lomba Mose mwachikondi chake akuti Mose ataona kuti vanthu awangokanika waza kuti ukwati usathe, vanthu nungomalakatana mu maukwati, ndipo wamkazi akalakatidwa mu ukwati, akampeza kuti ali ni wamuna wina, tampeza ali ni wamuna wina, akuti analugwira Ayuda numtema chani? Minyala. Lomba Mose kuti amuchitireko chifundo kuti wa mzimayi uyu aoneko chikondi, anokamba kuti ndipo mulembereni kalata yokamba kuti iwe sinkufuna, kuti kumene apita ngakhale akakwatiriwe ni wina, musakampatse chani? Mlandu womponya miyala. Chikondi chayani? Cha Mose. Nchifukwa chake Yesu Khristu akuti Mose anadziwa kuti ndinu wanthu wokanika, nkolekana kambutilembani chani? Kalata. Koma so pakati pa Ayuda anabweresanso tumalamulo kotero kuti akuti ngati wachedwa phika nsima, mulakate kuti achenjere, umulakate chabe. Olo ngati ni apolite, mwana akazi akanyanya nsanje, koma muleka komtalera amu yake weyo aleke nsanje, eh? Ndiye khalidwe limene linalipo. Koma Mulungu sakamba izo. Mulungu akamba kuti muukwati ukwati usatani? Usate. Ine banja langa nimanga nino Akhristu, pomwe nalonjeza kuti ndine wansembe, nanenso nilonjeza kuti mpaka chani? Imfa nili ukutumikirani. Ndiye mmene zifunika kukhalira. Ndiye mu mpingo ife lomba tikamba kuti yasanduka sakalamenti. Tili tense lomba mpamenepo pomwe tilukamba za ukwati umene Mulungu anayikapo ni ukwati umene timakhala nawo m'mamidzi mwathu, zimene makamati, ah, iwo utere ukwati ungakhale tere nachokeko, iwo tere angazingowasunga nungoma wadyetsa nsima, vana azioneka apa, vana kulije nachokeko. Wokatero ndani? Ife amene sitilonjeza. Kodi ukwati ndani? Ni wanthu awiri amene amalonjezana, osati zimene mumachita. Abambo, uja ukwati mmene mnamanga, umene mnamanga ni yani? Uja ukwati wathu uja wa ukwati umene mnamanga inu. Ine namanga ukwati? Namanga ni yani ukwati? A ukwati nibomanga ko ukwati mnamanga mwawiri. Mufuna munamizire bodza ine? Nibomanga ukwati? Ndine wansembe ine, ine nangokudalitsani chabe. Ah, amanga ukwati ni wanthu awiri, wamkazi ni wamuna, osati abambo yayi. Tili tense? Lomba mkalonjezana, malonjezano yaja ni ya mpaka kufa. Ningosankhako vinthu vingati 4 vimene vimapanga maukwati kutha msanga ine. Pa vinthu vambiri ningosankhako chabe vili 4 ine. Choyamba, ulephera ufotokoza mmene nilumverera. Nthawi zina munthu wakalipa, kuti akambe kuti, "Ah, ine nakalipa chifukwa chakuti chakuti chakuti, nakalipa. Akazi wanga, inu ngati simupezeka pano pa nyumba, ine nimakhala wotaya mtima chifukwa nidziwa kuti tili ni vana pano, vanafunika osamaliridwa." Ndiye munthu kuti akambe ayingokhala chete kuti adziwa achitira dala. Nizango ngati nikaona kuti zapitirira, ningomuza kuti longa katundu, zitani, zipita kwa amako. Nawonso wakazi kuti akambe kuti, "Amuna wanga, ine nimakondwera mukabwera msanga paja takhalako tilucheza, osati nthawi zonse mubwera pakati pa usiku mtakodwa, mungofikirira nugona, kuti tikambitsane sitikambitsananso. Ndiye ine niso wamtendere ine. Ndiye anzanga ngonuza kuti ni chili bwino nusakwatiriwa, nichita munga nili nekha." Sukamba, ungozisunga chabe mu mtima. Tsiku lina nkamthira saladi, tsiku lina nkamthira saladi, nkamthira saladi. Ulephera kuti titani, tikambirane, nifotokoze mmene nimverera ngati zinthu sizili bwino. Olo ngati ni apolito, ah, amdala, nanga nchani, mwakwiya chani? Ndani wakwiya pano? Mwana nakwiya? Ah, amdala, nanga ndiye mmene muka uniyambira dala yayika uniyambira, ndiye paja nikhofa ine. Ulephera kuti tifotokoze mmene tilutani, tilumverera mu moyo wathu. Ngati nakondwera, nizikamba kuti ine nakondwera. Ngati nakwiya, nizikamba kuti ine nakwiya. Ngati ine pali zinthu zimene sizinankondweretse, nizikamba kuti pali zinthu zimene sizinankondweretse. Ufotokoza mmene nilumverera. Tili tense? 1, 2, kulephera kukambirana. Basi, paja udziwa kuti ndine mutu pano. Nidza kuti ndine mutu. Lomba ine pokhala mutu, ndiye kuti nkakamba, silikoti mukakamba mwakamba. So chaka chino tilima nshava, eh, zingokhala tero, sikuti mwakamba. Kuli jotani ukambirana. Koma mwina aludza kuti nshava sizinakhala ni market bwinobwino. Mwina tinakalimako cotton, zinakathandiza, olo tinakalimako mwina soya beans. Basi, kaila amakamba na bosi. Lomba sikuti abosi niufuniko vamverera, angakulakate iwo. Ulephera otani, ukambirana. Mabanja vambiri vuto limene lilimo nulephera ukambirana. Nanja akakhala nkandalama, basi, akakhala nako kandalama, iye mne wake ike ike mmene afunira. Kena mwina nukabisa pali mmakoswe makoswe, ukadyeratu kandalama kaja, osakambirana. Akafuna mne wake kuti iyi ndalama nitumireko akumudzi, nitumireko amama, olo nitumireko ambu, simdzakambirana. Olo vana kuti mdzakhala nawo angati? Ine mfuna vana 10. Ah, ufuna vana 10? Ni vako natuti aviri, tikambirani tizakhala vana angati. Iwe zingoganiza weka. Ukambirana, ukambirana mmene muzasamalirira vana m'mabanja. Uyu wina, iwe, bwanji ulibopita ku sukulu? Na namva ulesi. Oh, suzaidya nsima, suzadya nsima pano. Udabwa wena abwera tu. Iwe, mchana polibe kudya, onletsa ati sinzadya nsima. Ah, lomba ni vuto. Ah, iwe, tiye, bwera udye. Ah, uvutika chani? Bwera udye. Ah, iwe, sinakamba kuti asadye mwana tu. Ah, lomba nja mfuna mwana agone nja? Ne, niwanga mwana tuyu. Ah, uyambo utani, uyambo ukangana. Ulephera utani, ukambirana. Mavuto sono ubwera, upeza wena apa naitana mng'ono wanga, abwera adzakhala pano, asinga azikhala pano, tikhale naye zaka 3. Amuna wanga, nakatakambirana. Ulephero ukambirana m'mabanja ni apo pokaliti. Nzambiri zimene mufunika ukambirana, mothandizira achibale, mothandizira abwenzi, ngakhalenso mmene muzipemphererera, ukambirana. Vambiri m'mabanja simutani, simukambirana. Tili tense? Ni apo pokaliti kulephera kukhululukirana ndilo vutonso lalikulu. Ngati awa, nalakwa, munkhululukire, nsima nasinki nayo pamwe napita ukatunga madzi, ndiye naisiya pamoto, ndiye achitako kachishushu pang'ono. Tenga chinsima chako, munkhululukire, ndipo niphike ina, nibe njala. Ulephera kuti atani, akhululukirane. Aisa kuti, "Atatu ake Junior, ndipo kansi lekani ndingophika ina ina nsima ita." Nakuza kuti sinifuna nsima ina. Ulephera kuti atani, akhululukirane. Nalakwitsa paja, ndipo sinkabwerezanso. Ndiye kuti iwe ufuna untolerera aini? Lija nthawi nakukhululukira, ijanso nakukhululukira, leranso funa nkukhululukire. Wanijaira kwambiri, ufuna unilole mthumba lomba. Ulephera Kuti atani? Akhululukirane. Ngati ni apoliti, ndiye pajaka mauti a nakhululukira, vuto palije, nakukhululukira basi. Nimonga mina nachitira mdalawe na banda basi, atenganule ndati a make tiye tikaenda. Ah, bwanja banda bwino, mulupita kuti? Atupifikako paboma. Nanga amake akoda amayi banda ali bwanji? Oh, asiya walubwera pambuyo apa. Eh, ali bwino, sondo yatha yanango wagwira kukadombo andira uku ana abakachola iwo. Koma tinawakhululukira, avuto palije, make tiye tiziyendera limodzi, make tiye tiziyendera limodzi. Ah, nuzakumanaso niwena. Ah, ah, bandali bwanje? Oh, ise tili bwino. Nanga amayi bandali? Oh, siyawa amene tinawo pampano. Ati anzathu mukona? Ah, ise timakondana, ngakhale kuti nthawi zina zimalakwikako, anawagwira abakachola, koma kwake se timakhululukirana. Tiye make, tiye. Lomba atatu wake Junior, lomba mzito uzaliyense kuti nabakachola nanu. Ah. Yayi, kuti azidziwa kuti timakhululukirana basi. Ah, bwanja banja? Oisa tili bwino. Nanga makali kuti iwe kumvatero wakazi kuyamba kuyenda msanga msanga kuti mwina ayi ayi baleko. Nanga akazi vanali mwati ali bwino? Osiya walupita yapo. Yayi, ali bwino, ise timayendera limodzi, ngakhale kuti nthawi zina amabako, monga apa te sondo yathu anawagwira ati ana abako kachola kukadombwa ndiroku, ndiye koma timakhululukirana ise ane wake ngone amake Junior, titi ziyendera limodzi. Uyenda bwanji msanga msanga? Wakaza kuti a inu ngati mnanikhululukira, loma mzitouza aliyense kuti nabakachola shuwa. Ulephera kukhululukirana mabanja ndiyo vuto lina lalikulu limene lilimo, limene lupanga mabanja utani? Kutha. Nthawi zinakhalanso wazikazi, wamkazi ati, ni chani? Ah, ine namanga kale mfundo baba kuti nzikhala kapolo, monga kuti kaya ah, ine chiyani, atopa nazo basi. Ngati ni apolisi mthetsa chikwati nzano amwe inu. Ukwati nukhala vanthu wokhululukirana nyapo pokhaliti. Ukwati ufunika ukhala vanthu wodziwa Mulungu. Ulephera upemphera m'mabanja ndiyo vuto linanso limene lili lilipo. Uwauza kuti pempherani, ah, ine mavuto bambo apa siya likuto tere aloma akansi tiyeni tipemphere. Ah, ombo upemphera ya bambo, ah, upemphera ndiye chakhalakhala ncha vatha vanthu pha buluzu dyetsa zimuna. Imwe vanthu mchana kaili kuti azinkonda nda iye angakutengere iyo ngati ni apoliti. Vatha vanthu funafuna mayani mchire namako kafodya. Hey, akwaku lomba msamatomoleko ine tu, muzitomolana mwekha mwekha basi. Uyamba ukokerana chani mayani, ungodetsa manu ni fodya umene mulukoka. Muzipempha Yesu kuti akuthandizeni maukwati yanu. Muone kuukwati wakukana, kuukwati kuja anasowa mtendere chifukwa zomwe analuganisa kuti ziwabweretsera mtendere ni chikondwerero kunalije. Amayi Mariya anapita kukapempha Yesu. Amayi Mariya atiphunzitsa ife kuti ngati zativuta muukwati, tiye tipite kwa yani? Kwa Yesu, numupempha Yesu kuti akuthandizeni pa zovuta zanu. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen. Pamene